Kawasan kumuh di Banjarmasin tinggal 6% dari program Kota Tanpa Kumuh. Ini berdasarkan surat keputusan awal untuk program Kotaku. Dengan dilaksanakannya program Kotaku sejak tahun 2015 hingga tahun 2020 dari bantuan pemerintah pusat, maka pengentasan kawasan kumuh di Banjarmasin sangat berhasil lantaran tersisa 6%. Kawasan kumuh di Banjarmasin tinggal 6% dari program Kota Tanpa Kumuh. Ini berdasarkan surat keputusan awal untuk program Kotaku. Pada SK awal program Kotaku, kawasan kumuh di Banjarmasin seluas 549,7 hektar nang tersebar di lima kecamatan. Dengan dilaksanakannya program Kotaku sejak tahun 2015 hingga tahun 2020 dari bantuan pemerintah pusat, maka pengentasan kawasan kumuh di Banjarmasin sangat berhasil lantaran tersisa 6%. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Perumahan wan Kawasan Permukiman Banjarmasin, Ahmad Panani Syaifuddin, lawan Prima TV jelang tengah hari Kamis 12 Agustus 2021. Menurut Ahmad Panani Syaifuddin, capaian ini sangatlah luar biasa karena sebelumnya banyak terlihat di lingkungan warga sangat kumuh. Melalui program Kotaku, maka wahini sudah terlihat layak. Jalan, sanitasi, wan lainnya sudah terbenahi. Namun tugas pengentasan kawasan kumuh di Banjarmasin ini, ujar Ahmad Panani Syaifuddin, belum selesai karena akan dihitung ulang jika peraturan daerah rencana tata ruang wilayah nang baru nantinya disahkan. Awal kurang lebih tinggal 6%. Tapi karena kan ada RTRW perubahan, revisi RTRW, maka perumahan pun bertambah dari luasan yang ada. Makanya kami tadi menunggu setelah disahkan RTRW-nya, SK kumuh akan kami hitung kembali. Begitu perumahan bertambah, kumuhnya bertambah juga. Begitu. Kawasan perumahan di situ ada pasti kumuhnya. Kawasan perumahan. Oh. Kan pola ruangnya kuning. Iya, Pak. RTRW itu kawasan perumahan bertambah. Iya. Dalam kawasan baru itu pasti ada kumuhnya. Nah, itu yang kita tambah SK. Ahmad Panani Syaifuddin menambahkan, bila RTRW berubah, maka kawasan perumahan bertambah mengakibatkan kawasan kumuh jua akan bertambah, sehingga akan di-SK-kan kembali untuk diusulkan mendapatkan program Kotaku.